Hơdang khua kŏ jing pưk sang tơ anai. Ñu srăng, ñu đĭ sang pluh, laih ñu srăng yom dê, kơ tơlơi ñu kŏ jing pưk sang anai. Now, the next program also be try apologize because he not well organized this morning. Ƀiă đơi yŏng meo đơi. Ƀiă đơi lah. Tơdah pơ anai dơ̆ng ang ƀiă. Dŏ ƀơi ôi ƀiă đơi. Ngă kơyâo črê. Ih ƀuh, ih ƀuh đơi mă đơi. Ƀuh. Anai, ih ƀuh mă đơi. Mă anai anŭn čĕ ta kơ đơi. Ha. Ƀuh đơi arăng kuai đơi. Anŭn mă arăng anŭn. Mă arăng. Mă tơhan thâo anŭn. Hello. Anŭn arăng. Ih năng čĕ ta kơ đơi, ƀuh čĕ gŏp lĕ, čĕ ta kơ mơtam đơi. Ƀuh yơh. Mă anai đơi. Anŭn ƀing tơhan, anŭn ñu tŭ mă ñu. Anŭn hă. Samơ̆ kâo bơni kơ mục sư dua čô kơ anai, yang anŭn, jih jang ƀing ta prăk tui, đĭ kiên kơm ƀing ta. I would like to thank over here the pastor. Anŭn sem ƀiă đih kơ đah. Anai đah hai năng đah, anai đah anai. Mơ̆ng anai dŏ pơngiao đah, anai đah hai brač anai. Ih, anai kâo tŏ. Krŏm kơyâo, krŏm kơyâo. Anai đah hai anai. Ƀiădah ñu, anai ñu brŭ, ñu mơ̆ jăk ôh. Tơdah hlŏng kra, jing ñu tleh hĭn lơgah kơ mrâo. Hard work and difficult thing. Snăn, Ngài tŭ ư, ngài sang đăp mơ̆n lĕ hlŏng kra, sang mrâo anai. So, because he not well organized mơ̆n this Saturday morning. And now we continue. Ƀiă đơi lah. Tơdah pơ anai dơ̆ng ang ƀiă. Ih ƀuh, ih ƀuh đơi mă đơi. Anai, ih ƀuh mă đơi. Mă anai anŭn čĕ ta kơ đơi. Ha. Ƀuh đơi arăng kuai đơi. Anŭn mă arăng anŭn. Mă tơhan thâo anŭn. Hello. Anŭn arăng. Ih năng čĕ ta kơ đơi, ƀuh čĕ gŏp lĕ, čĕ ta kơ mơtam đơi. Mă anai đơi. Anŭn ƀing tơhan, anŭn ñu tŭ mă ñu. Anŭn hă. Samơ̆ kâo bơni kơ mục sư dua čô kơ anai, yang anŭn, jih jang ƀing ta prăk tui, đĭ kiên kơm ƀing ta. I would like to thank over here the pastor here. Anŭn sem ƀiă đih kơ đah. Pastor over here. Anŭn mơnuih sem. Who are from Ih, anai kâo tŏ. Krŏm kơyâo, krŏm kơyâo. Sang đăp Mơruh, the old house. Ƀiădah ñu kơmeh ñu brŭ, ñu mơ̆ jăk ôh. All the pole is not. Tơdah hlŏng kra, jing ñu tleh hĭn lơgah kơ mrâo. repair it. It's more hard work and difficult than Snăn ngài tŭ ư ruh hĕ sang đăp anăn lĕ lŏ mkra tăng mrâo anai. So we are grateful and we enjoy the old one and now we build this new one. Ñu ban, ban mă ƀar. Tơdah lĕ pô ling kơnang tŭ ư Việt Nam, đi tŭ ƀuh sang hmei đưm đă. Tơp anŭn hă, mơni hlâo hă. Hă. Hiam.